Экзамен азьын вакчияк инструктаж. Ижкарысь 56 номеро гимназиын быдэс кунын сямен укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя йылпумъясь собеседование ортчо. Сое экзамен шуыны уз луы, со шара вераськон зачётлы тупа. Пиналъёслэсь вераськыны быгатэмзэс дунъялозы. Нош вераназы мултэс кылъёсты пыртон баллъёсты кулэстэ. 15 минут, сомында дыр сётэмын ньыль заданиез быдэстыны. Ньыль задание соос сётӥзы ке, и ваньмыз задание понна 10-лэсь трос балл басьтӥзы ке, соослэн луоз зачёт. Нош зачёт басьтэм луонлык сётэ азьланяз ОГЭ-ез ортчыны. Эскерон вылысь таӵе собеседование сӥзьыл вал ини, кызьы вера та пиналъёслэн классэнызы кивалтӥсь Татьяна Юмина, шугъяськонъёссы вань ик. Тужгес но секыт йӧтэ асьсэлэсь текстъя веранзэс радъяны но радъяназы пыртыны цитата, кудӥз сётэмын заданиосын. Соин ик со кӧня ке соослы секытгес сётӥське, и туж сюлмасько, сюлмаськонзэс вормемзы уг лу, жаляса верано, куд-огзы, соин ик со тужгес но люкетӥсез луэ экзаменын. Собеседованилы йылпумъянъёсты арня ортчыса шараялозы, 17-тӥ тулыспалэ. Нош кин кыӵе ке мугъя ӧз лыкты, заданиез быдэстыны ӧз быгаты, незачёт басьтӥз, выльысь сётыны быгатозы на. Со понна юри нуналъёс пыртэмын: 10-тӥ южтолэзь но 17-тӥ куартолэзь. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс».